tukang nasi. Ata iya, itu dah laki ikan ya. Ata iya, laki ikan ya. Kirim ikan lah. Mi, suruh bapakmu minggir, Mi. Mengganggu aja dia. Survei ini ngapain lagi situ? Orang buat kerja, saya cukup dia nomor saja. Mandor lek, bukan lagi preso. Kamu yang nomornya. Mandornya kan berapa? Orangnya kamu buatkan itu dia. Dia makanya kita dari kamu, mandornya kan kamu. Itu angkat upper. Ini per nasi umber. Itu mana? Dua. Dewi, dengar kamu. Apa? Mandor gak diambilkan nasi. Kena SP1 lama-lama cumi ini. Sama aja ikannya itu. Beda, ini ikan apa nih? Nah, besar buahnya besar. Besar tapi tipis. Sama aja bohong. Kecil dan tebal. Kanjel barang itu Setengah meter lagi. terlalu lama Kacang pinggangnya di situ lagi ya. Lempar batu palanya.